Banyak orang pada hari ini bertanya, apakah hakikat daripada kebahagiaan? Ada orang mengatakan bahwa hakikat kebahagiaan apabila semua keperluan hidup mereka tercukupi. Ada yang mengatakan apabila mereka terjauh daripada musibah. Ada yang mengatakan apabila hari itu kesehatan mereka cukup, makanan mereka cukup, maka mereka sudah merasa mendapatkan hakikat daripada kebahagiaan. Akan tetapi, yang sesungguhnya adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala telah berfirman ketika menceritakan apa yang diinginkan oleh Nabi Allah Yusuf alaihissalam. Dan apa yang beliau minta ini adalah hakikat daripada kebahagiaan kita. Nabi Allah Yusuf alaihissalam berdoa kepada Allah, "Tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin." Ya Allah, wafatkanlah aku dalam keadaan Islam dan kumpulkanlah aku di akhirat bersama orang-orang saleh.